quelli lì che abbiamo ucciso no sono tre 85 è traccato 1 è che c'è ucciso no ragazzi che schifo del gioco ho preso la luciola e meccano dello scala uno l'ho distrutto l'ho craccato ragazzi non sono mai ragazzi che la giuro mi chiamassero legolas mi chiamassero legolas mi chiamassero legolas ciao ciao ha ha tre, sette, tre tre, sette, tre scivica forza dall'alto no, smetti ma cazzo perchè la la prendo ma vaffanculo ma vaffanculo ma faccio schifo ma faccio schifo al pesce faccio schifo al pesce ma dai ma non è una bella vittoria questa è una roba ridicola ma è una roba ridicola no oh ahahah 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 che si è morta mai stai regata la mighil No, mi sono bloccato Blocato Combo classic, Luca Luca da combo classic, bro Luca da combo classic Non ci credo No, vabbè in movimento non possibile No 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 È un god lui, è il god, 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 è il god Ovviamente è il god Schifo è la riscossa, regà Usciamo Eccoli Grande massist Di schifi GG Cazzo Cazzo Raga clippatela Cazzo Cazzo Raga stavo a ballare Stavo a ballare Ma se sei inglese come fai Ti parlo in milanese E poi non ci capiamo noi Se io ti dico Bar la fus E tu mi rispondi E io non ci capiremo mai Io non so andare in falsetto Andiamo Mi faccio dopo il binghio o sbatto Qua c'è il nonno qua Arrivederci Dai Riva che scappa Sta coglione Arrivederci Altro nonno qui Altro nonno qui Nostro Conato Apre il muro Nostro Sono i mini qua Ha riflessato 132 Tirobato Mamma mia Socchiatemi le palle brutti QQQ Fisti più 5 Ho scioglione Ho scioglione Mi è volato Mi è volato Mi è volato Mi è preso Mi è preso Andiamo Andiamo Oh mio Dio È salito su Ah no Non materiale Peccato Dietro Lo vedo Lo vedo Ti viene anche lui Lo so Ce l'hai ce l'hai Ci ha fatto a tutti Porco Dio No Gianmarco non lo fa Ma vai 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 Oddio La pazzia Impazzisco La pazzia La pazzia No No Twitch Twitch